Jadi, batuk efektif itu merupakan suatu metode batuk dengan benar di mana energi dapat dihemat, sehingga tidak mudah lelah dan dapat mengeluarkan dahak secara maksimal. Nah, tujuan dan manfaat batuk efektif sendiri itu, yang pertama, membersihkan jalan napas, yang kedua, melonggarkan dan melegakan saluran pernapasan maupun mengatasi sesak napas akibat adanya lendir yang memenuhi saluran pernapasan, dan yang ketiga, mengurangi lelah dan mengeluarkan dahak dengan maksimal. Alat dan bahannya itu ada yang pertama segelas air hangat, yang kedua siapkan wadah untuk membuang dahak, yang ketiga handuk, yang keempat tisu. Baik, di sini saya akan melakukan cara batuk efektif. Yang pertama, sebelum kita mulai, kita minum air hangat terlebih dahulu. Baik, setelah itu kita atur posisi duduk dengan badan agak condong ke depan atau fowler ya. Lalu kita pasang handuk. Lalu setelah itu kita lakukan tarik nafas dalam melalui hidung dan hembuskan melalui mulut sebanyak 4-5 kali. Tarikan nafas terakhir, nafasnya ditahan 1-2 detik. Setelah itu bahunya diangkat, dadanya dilonggarkan, lalu batukan secara spontan dan kuat. Saya akan praktekkan. Kita tarik nafas terlebih dahulu. Lalu setelah itu dahaknya keluar, kita bersihkan mulut menggunakan tisu. Setelah itu kita rapikan dulu ya. Nah, lakukan cara tersebut berulang kali sesuai kebutuhan ya.